Dewin a'r Mabinogi, Cyflwyniad i Oedolion. 4 cainc y Mabinogi ydy'n straeon hynna ni yma yng Nghymru. Maen nhw mewn llawysgrifau sy'n dyddio nôl i'r 4edd ganrif ar 10, ond mae ysgolheigion yn credu i bod yn dyddio o leia 300 mlynedd cyn hynny. Mae 4 chwedl yn rhan o'r 4 cainc. Mae cysylltiadau rhwng y chwedlau. Un o'r cysylltiadau yw fod y cymeriad pryderu yn ymddangos ym mhob un o'r 4 cainc. Maen nhw'n straeon hir a chymleth, a sawl stori o fewn un chwedl. Dim ond rhannau bychan iawn sy'n cael eu hadrodd yn yr adnodd yma. Dyn nhw ddim yn straeon plant fel y cyfryw, ond maen nhw'n rhan fawr o'n gwreiddiau ni fel cenedl, yn rhan fawr o sut ni yng Nghymru yn hoff o ddefnyddio stori i wneud synwyr o'r byd a'i bethau, yn union fel plant bach. Mae angen i ni fagu balchder ac ymwybyddiaeth o'r chwedlau yma, mwyn annog y rhai bychan i archwilio mwy o'n gorffennol a'n hanes pan fyddan nhw'n hŷn. Yn sicr, mae digon yma i ddal dychymyg. Edrychwch, mae Dewin yn darllen. Beth mae'n ei ddarllen, tybed? Helo, ffrindiau! Dwi'n darllen straeon hynaf Cymru. Dyma y Mabinogi. Mabinogi? Am air hyfryd. Mab, i, nog, i. Wel, mae'r straeon yma yn llawn hyd a lledrith a chymeriadau gwych. Dewch i glywed mwy. Straeon hen iawn yw straeon y Mabinogi. Mae 4 prif stori, a gyda'i gilydd maen nhw'n cael eu galw yn 4 cainc y Mabinogi. Does neb yn siŵr iawn pwy nath ysgrifennu'r straeon yma, na phwy naeth i dweud nhw'n gynta. Ond mae straeon y Mabinogi yn hŷn na Chastell Caernarfon a Chastell Caerffili hyd yn oed. Chwedlau yw'r gair am y math yma o straeon. Mae chwedlau y Mabinogi yn digwydd amser maith yn ôl, pan oedd Cymru yn wlad hedolus llawn rhyfeddodau.